Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi minasy syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa ummatihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Shadaqallahul azim. Hadirin jamaah sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita menundukkan, merendahkan diri kita, angan-angan kita, keinginan kita, seluruhnya di bawah keagungan, kebesaran dan kemuliaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di hari yang penuh dengan kemuliaan, keberkahan, penuh dengan ampunan, maka berbondong-bondonglah, berduyun-duyunlah kaum muslimin menempuh perjalanannya, berjalan kaki, mengendarai kendaraan, memenuhi rumah-rumah Allah, memenuhi perintah Allah, meninggalkan semua aktivitas untuk melaksanakan kewajiban kita, ibadah salat Jumat berjamaah. Kita merendahkan diri, mengecilkan diri kita di hadapan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur kita Allah berikan kemampuan, kesempatan hingga kita duduk bersimpuh di rumahnya. Tiada lain yang kita inginkan kecuali pahala yang dijanjikan dan bergugurannya, dihapuskannya dosa dan kesalahan kita. Itulah tanda syukur orang beriman. Ia menginginkan balasan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, dan ia ingin dihapuskan, digugurkan kesalahan-kesalahan, dosa-dosa yang pernah ia lakukan. Maka lisan itu akan beristighfar, astagfirullah. Maka lisan itu akan basah dengan memuji Allah, alhamdulillah. Maka lisan itu akan membesarkan, mengagungkan Allah, Allahu Akbar. Ia tidak basah dengan pujian-pujian kepada makhluk, tapi ia memuji keagungan kebesaran Allah, alhamdulillah. Yang kedua, kita memperbanyak sholawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ialah yang membuka jalan, mengangkat diri kita dari kubangan jahiliyah menuju cahaya keselamatan Islam, iman. Menundukkan diri kita, menundukkan hawa nafsu kita untuk kita serahkan, mau diatur oleh kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliaulah yang telah memberikan contoh teladan bagaimana menjadi hamba Allah, bagaimana menjadi kepala rumah tangga, bagaimana membangun masyarakat yang baik dan benar. Ialah contoh kebaikan teladan bagi siapa saja yang menginginkan keselamatan bagi dirinya
baik di dunia maupun di akhirat kelak. Allah abadikan keagungan, kebersihan, keindahan, keteladanan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Qur'an. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Bagi siapa saja yang ingin berhasil keluar daripada tipuan-tipuan, rayuan-rayuan dunia, tidak ada cara lain kecuali kita mengikuti apa yang telah dicontohkan, dilakukan, diperintahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang beriman rindu dan mencintai beliau, memperbanyak sholawat, membasahi lidahnya dengan nama Muhammad, yang mencintai keluarganya, yang penuh dengan keagungan dan contoh keteladanan, yang mencintai keturunannya, yang memberikan nasihat kepada umat. Maka di hari yang penuh keberkahan ini, salah satu sunnah yang diperintahkan adalah memperbanyak sholawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Ittaqullah, takutlah kepada Allah haqqa tuqatih, dengan sebenar-benarnya ketakwaan, dengan sebenar-benarnya ketakutan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertakwa, menjalankan, melaksanakan perintah-perintah Allah dengan seluruh kemampuan yang ada pada diri kita, dan meninggalkan, menjauhi semua larangan-larangan Allah. Itulah jalan keselamatan kita. Ketakutan kita kepada Allah yang membawa kebahagiaan, keselamatan di dunia dan juga tahapan kehidupan berikutnya. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslim. Bertakwa kepada Allah, menjaga sebaik-baiknya ketakwaan dalam kehidupan kita, bersabar, beristiqomah dengan apa yang telah digariskan oleh agama kita. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan janganlah diri kita meninggalkan dunia yang sebentar, yang fana, meninggalkan dunia ini kecuali diri kita membawa iman, Islam, ketundukan, kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala, mengikuti syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita telah berada di pekan pertama bulan Rabiul Akhir. Bulan lalu kita diingatkan tentang kepribadian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perjuangan beliau, kecintaan beliau dan kerinduan beliau pada umat beliau. Maka di bulan Rabiul Akhir kita membuktikan apa yang kita baca, apa yang kita dengar, apa yang kita ketahui tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada pada diri kita. Kita meniatkan untuk mengamalkan, menghidupkan ajaran-ajaran beliau dalam kehidupan kita sebagai tanda bukti kebenaran kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, bila kita mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banyaklah diri kita membaca sholawat, menyebut-nyebut nama beliau, menceritakan puji-pujian bagi beliau, dengan banyak memuji, menceritakan keindahan akhlak beliau dalam kehidupan, akan membangkitkan, menghidupkan keinginan kita berperilaku sama dengan beliau. Kita hidupkan hati ini agar subur dengan cinta, mahabbah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia tidak sekedar hidup pada perayaan-perayaan Maulid, tapi dia terus hidup di dalam hati orang-orang beriman. Kecintaannya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerinduannya untuk berjumpa kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ia akan melakukan pengorbanan-pengorbanan
untuk mengamalkan perintah-perintah beliau, sunnah-sunnah beliau dalam kehidupan kita. Memperbanyak sholawat, menjadikan hati kita rindu, cinta, melembutkan hati agar tidak keras dan berkarat untuk bisa mengikuti langkah, kemudian melaksanakan petunjuk-petunjuk beliau dalam kehidupan kita. Yang kedua, setelah kita banyak menyebut nama beliau dengan bersolawat, kita berusaha mengamalkan, menjalankan, melakukan perintah-perintah agama yang wajib. Dan yang kedua, kita menghidupkan sunnah-sunnah beliau dalam kehidupan kita. Tanda kecintaan Allah kepada seorang hamba adalah ketika seorang hamba menghidupkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan kita. Begitu banyak aktivitas beliau dalam kehidupan, maka seluruh kehidupan beliau adalah contoh teladan bagi diri kita. Rasulullah senantiasa mengucapkan salam kepada sahabatnya, kepada kaum muslimin, maka kita pun berjumpa dengan orang-orang beriman akan mengucapkan assalamualaikum. Sunnah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika kita keluar dari rumah, melangkahkan kaki, membaca doa, Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah, maka itu adalah sunnah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu banyak sunnah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan ini, maka tidak ada alasan bagi diri kita untuk tidak menjalankan, menghidupkan sunnah-sunnah beliau dalam kehidupan kita. Kita akan dikenali sebagai pengikut Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karena perilaku yang beliau lakukan ada pada diri kita. Beliau berperilaku lemah lembut, baik kepada istrinya, kepada anak-anaknya, kepada orang lain, kepada kawan, kepada lawan. Ia bersikap tegas, baik terhadap sahabatnya maupun kepada orang-orang yang berusaha untuk menjatuhkannya. Begitu besar sunnah-sunnah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan ini. Kita bisa mengambil, memetik, menjalankan sunnah-sunnah beliau dalam kehidupan kita, agar tanda-tanda bahwa kita umat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nyata ada pada diri kita. Kita tidak sekedar mengaku, mengklaim pengikut baginda Rasulullah. Kita tidak hanya mengaku mencintai Rasulullah. Kita tidak hanya mengaku rindu kepada Rasulullah, tapi benar-benar apa yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada pada diri kita. Rasulullah memberikan makan minum bagi orang-orang yang kehausan, kelaparan, maka kita pun berusaha memberikan pertolongan, mengikuti yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Ya Rasulullah, katakanlah kepada orang-orang yang ingin mendapatkan cintaku, mendapatkan kedudukan yang istimewa di sisiku, ikutilah dirimu, ikutilah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaghfir lakum dzunubakum. Allah akan mencintainya, Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Tidak ada jalan lain bagi diri kita untuk mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala kecuali mengikuti jalan yang telah ditempuh oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Rabiul Awal dan bulan-bulan berikutnya adalah medan kompetisi bagi diri kita mengamalkan, menghidupkan apa yang diperintahkan, apa yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan kita. Hidupkanlah sunnah, maka itu menjadi tanda bagi diri kita, kita umat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
بارك لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.